Halong kadokave nangchetongdun pherangke akehai atum aphan, atum ahin pen choro pajirlo. Pini pherangke amei kepha ke jasemet ke ethebet alam, Biswanath Chariali along Karbi Boys Hostel kekim aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council kejapon CEM pen kechenglok, dak contractor engineer atum rat atangka kecho kapanglim aphuthaksi pini jasemet pen abangke pherangke amei abang phaponlo. Lasi kechengsi alam itum dak kapangdakpon kangtung abang lahelo. Biswanath Chariali along aphrang hem aban do, boys hostel hadak kekimtang dolo. Labangke hadak Amri Development Council pen kapanongtang atangka pensi labangso ahem kimlo. Lapen non aphi 2020 aningkan dak CEM akehai Tuliram Ronghang pen alangli hadak lamchak chipidamlo, lamchak chipidamsi boys hostel kimponpo lapen hadak barti barso kedoji aphan ketun kedang ahem pen kechenglok dak kumlin sitame kimponpo lapen ahoi arpong mate boundary wall tame kekimponji aphan alangli penang an pangdakpon dolo. Laso angbong pen boys hostel abangke mo ta pulo kekimtang dolo, hem aban dolo dak. Sitame council pen kekimponji pu abangke haladak G+2 mate ground floor lapen athak abangke ingdeng hini. Lapu-an aphan panongpetsi kuti 1 ra lakh 50, 1 crore 50 lakhs atangka abangke panongponlo. Tevoiphit sita kopilo klemthu abangke work order kipi abangke lalo 2022 aningkan 2022 arni abangke lake 29 Arkoi chiklo. 29 Arkoi 2022. Halabangso arnisi Longkiri Terang aphan abang work order pilo kuti 1 ra lakh 50. Lapen keklemthu abangke haladak ahem akimi kekim nangji adimlo, sitame klemthu abang pilo. La aber abangke lake lo kevittang, color kevittang, alir kevittang abang lake hem abanlo. Halaso athaksi pardon dunchon. Hem aban, labang abanlo. La athak abangke lake non aphi kekimdun apotlo lake. Sita kekim nangji-vek abangke ha aklong pen ta mesen ahemsi kim nangpo, thirklong ahemsi kim nangpo. Lapen kadokave abangke aber pen penke ingdeng kethom nangpo. Sita non abangke kekim ta ingdeng kethom ta kalilang. La ingdeng isivet lang apardon la-an ta kalilang, hala aber ta aban thulang. Sita kopilo ahem kekim tangte pin sita dak abangke alanglitum completion certificate abangke pidetlo. Ya. Lahelo. Lake construction of boys hostel at Biswanath Chariali lo. Lapen the work has been completed. Completion certificate abangke pidetlo. Completion pulo tangte ahem kekim tangthailo. Kopine keklem nangji ason ke thangta avelo, tangthailo, jutvetlo. Aphansi completion pulo. Sita lapu abangke ketang ke aphi alamlo, ahem ta aban thulang. Lasi lapuson rat atangka, rat akhi kecho kapanglim aphuthak Karbi Anglong arat ke lake dojoino dakpo. Anke non laso aphuthak kekim kapatangte aphuthak alanglitum abang kachetherakji kalisi. Non abangke anur anur aphan tangka nangkademand pu alam pensi akoi pisi komane aphan jail benglo. Anparta me Karbi Anglong Autonomous Council pen abangke lahai komat mat mala RTI application nangjok atum aphan pangthek nangji, latum aphan ajahak atum aphan pangtheksi pipedet nangji, lahai alamsi ponlo. Hala alanglitum keklem patangtedet aphuthak abangke alangtum lam ethe ta pini an ta ningjeje. CEM angho pen ta lam ethe ta barbelang. CEM angho pen kosonsi lam barlang. Alangli methang amat ta laso ahem tang-etlo pu kepudun abanglo. CEM akehai Tuliram Ronghang alangli methang amat ta laso a-Karbi Boys Hostel Biswanath Chariali along ke kimtang-etlo pu kepudun abanglo. CEM amethang amat ta. Lapen hala voice record kadokave ta arjulo pulo tangte, dak ta Eson soni ke angthek langlo. Hadak boys hostel kekim kerang along kelangdun atum si pulo. Labang CEM si la jasemet ke laso ahem kekim ke chepahemphu. Lalo, lapen dak dothulang, jasemet laso a contractor, laso alangli tong keklem kali ne kalang sitame document ateng dam nangkok yo. Lo along ke Longkiri Terang pusi dak bang tok anglo apot alangliphan pu nangkokpo. Atumi jasemet pet Longkiri Terang kehai abang ke alangli ta pherangke amei phalo lapen alangliphan kelang ateng pulotangte alangli ke ningje ingtungte pinbon amahang kelang ateng pulotangte. Kapaningje bor-i nang na. Komatne anung dolang la abang ke klardak lo he. Seta to alangli ahin pen kipu abang ke 2021 pu, 2021 aningkan pensi klembomlo pusi pu. Si 2022 si a work order kelonglang pulotangte 2021 pen kosonsi klembomlo. Lake Terang hem a council ma la Karbi Anglong Autonomous Council ke lake. Haladak a work order longle aphrang ka sorkar pen pipe aphrang si alangli klemdam-etlo pulotangte lake ne hem akhi lo lake ne jongjung ne property ne khilo pu alangli tong la chipu un ma la. Un-e ke mati. Ne Karbi Anglong Autonomous Council pen komatne chak abang dolo. Contract pi pulotangte haladak ke bidding doneng apotlo ahokpet abang ke. Nahok ta boreng abar sai leklang sitame haladak ta kipiji angdeng do ke mati. Asat lang toki interview dui lahai dui. Mahan si pime me ma laso ateng merit basis si abang neng. Non contract along abang laso abang ta abetang abetang lo. Komatne chepho chiru komatne aphan ne chamcha lo, mane aphan unlo pulotangte contract pidet lasonsi abang juilo he. Terang sangho aphan ta pivekpo. Jok ta chedandun un-elo. Neli ta kelong nangji a-ot do sita neli ta longdun un-elo lake. La Terang sangho si longvekpo pu. Komat la karchak ke. CEM lo. Alangli archak det apotsi la-an klem hai, klem haidetlo. Non laso apor ahut pinpur pon sumi dak Birla pen ha Rongplimplam. Kilometer 17. Kilometer 17 atovar. 30 crores. Labang CEM amethang pen ningjelo, a work order longle aphrang pensi ladak ta klem pangcheng-etlo. Te laso Karbi Anglong Autonomous Council ke lake Tuliram Ronghang akhi lo ma lake ante. CEM akhi lo ma. Jok ta klemdun longlelo ma dak ke. Alangli si klem longchotpo ma dak ke. Te Karbi Anglong arlo ke la Kache Construction lapen kopilo dolang ke? Inglong Enterprise la, ladetlo ma, kaprek avedetlo ma. Jok ta klemdun longlelo. Inutvet cheraidetpo lasonlo ma. Angthek apaklangpo abang ke. Lasi lapuson a corruption, lapuson akecho panglim Karbi Anglong arlo non umphlup klangpiklo. CEM achipuji abang ke ne 20,000 crore, 30,000 crore tangka dak vangsi ne klemlo sonson. Vanlo mene ta cho ta cholo. Halalo non angthek keklang abang ke. Non dak Taralangso tovar akok. Taralangso tovar akok along pen ha havar kimi. Atovar atangka kapanong ke kilometer 24. Sita haladak kelang ametlo kilometer 24 ta ave. Kuti 40 sose atangka panong. Atovar ta quality ta avelo, non abang ke atovar tangte aphrang aphrang pensi dak ke run laplo. Tangdet pen chiklo ejon jonni pu ta kali. Atovar tangte aphrangsi atovar run thailo. Non repairing keklem thulo, kopi akeklemlo lake, kopi atovar lo lake. Tangte lang pensi ru-etlo. Lason helo ma tovar asalam ke. Lapu-an atangka kapanong pen lapu-an kapanahok. Dak ta anu kaprek klemdun longlelo, lapu-ansi non Karbi Anglong along atomon vandetlo. Alangli methang jongjong abang ke ahem chethengle, chikimle, chethengle, chikimle. Lapen halapu longle adang achiri asuri suri. Lapu rat atum abang ke chomove, junmove. Orunodoi atangka kelongdunji aphan anta chiru nanglang, charnap nanglang. La form epak chiklo ejon, la 900 sirkep kelongji aphan anta kesung. Seta alangli pen abang ke ahem kekim tang non tangte non a contract abang ke A-work order donon avenon, keklem ma keklem. Lasi laso ateng langdam pulo tangte pini CEM akehai Tuliram Ronghang aphan abangke kanghu puta kipu abangke ledamdelang, dakait pu-ansi pu nangkok pu lake, dakait lo. Pi apotlo kanghu pulo tangte kanghu atum abangke kaphere ketherak do. Latum abangke bang thengno lokna pu kaphere pen katherak do. Lasi atum ke abang ave phisi chonghu damji. Non abang ason kalidetlo, non abang dakait pinaklo. Rat theklong phrong. Jok ta arjudun long phrong ta klem hai pulote lake dakait lo. Jok aphan ta phere thai avelo, therak thai avelo. Non laso a-hostel, a-Karbi hostel ahem tangte pin ta tang-etlo pu a-certificate kipi hai ke lake kopi angthin lo ke lake. Kopi akamatha, kopi a-ot lo lake. Lasi labangso achatai pensi pulo, rat aphan kachariji pulo tangte jasemet pet abangke aphrangsi rat aphan kamatha pangcheng nanglang. Rat atum along kecho kejun avarsai dolo ma ave ma? Rat atum rengdok rengni pen dolonglo ma dolonglelang ma, halasi jasemet ke kechengsi matha nang. Seta non abang kalidetlo, alangli methang ko-an pangrum longlo. Alangli along ko-an atangka dolo, ko-an klem longlo, hala abangsi chelakha dam ronglo. Angthek ke lahai helo. Lapen laso ahem kekim tangte lang pu abangke atumi contractor la Longkiri Terang asangho alangli methang masi ningjedetlo. Halaso ahem abangke kimbom lang, kimrang bom lang pu alangli methang ningjelo mati. Lasi kopi koson akere lo ne chinidetlo, alangli methang masi chikubirelo. Laso hostel ke tangte lang pu. Kimbom lang pu lake jok arjulong phrong lo. Non a-video ta langdam mute chinipo. Te tangte lang pu, kimbom lang pute laso a-completion certificate kosonsi pidetlo. Atangka abang endetlo, chodetlo, pijutkoklo. Hala helo non angthek abangke. Si non pu kehai Sipsong si alangli ahin pen ta ithe thini jai pon ito, lasi alangli le pen le pajai pon thu na. Lamthe ithe thini patumi contractor akhai Longkiri Terang chinilo. Lasi kechengsi alamthe abangke lalo, alangli contractor. Contractor, contract pu alamthe lake let Latin along kachevanglo. Kopi pusi neli la thanamlo ma pulo tangte, contract pulo tangte lake hala work order longle aphrang pen kam chengbomlo pu aphan kalidet lake. Contract pulo tangte lake haladak non ahem abang Biswanath Chariali Boys Hostel along abangke G+2 pulo, ground floor dopo, angsong ingdeng hini dopo. Lasi halaso tangka lakh pharo isi ra phokep atangka pen dorima dordema contractor atum hala bidding ahutsi langthai pensi ahem kimpo, patang unji, patang unji sitame halaso ateng pensi agreement sign po, ladetsi kam kechengji. Aphrang ahut ningkan pharo krephli, 1400 aningkan along ke ilitum theklonglo, the Great Wall of China. Halahai ke lake contract kali, war prisoner, hala ron chedopo, ihin adet atum remdet te haladak slave pu do, halatum ansi pakimji. The Tower of London, hala sitame contract kali. Halason slave do, halatum ansi kepakim. Tangka ta avelo, thang ta avelo. Sitame non Biswanath Chariali along, Longkiri Terang akehai. Patumi theklonglo hala kedo live lapen chenglok, kaprek kaprek a-news a-channel along anta theklonglo, alangli ningjelo. Work order ta longle lang pensi hem kekim. Te Karbi Anglong ke Longkiri Terang aning kehang aling tong sulipo ma. Te work order longle aphrang pen sitame nesi laso akam longvekpo pu alang chechini lorlo ma. Lasi angthek abang ke thetanlo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon, dak kejapon atum thedung akacherap do. Thedung akacherap do pu angthek abang ke mo pen alangli akehai sitame paklang pon-etlo, CEM Tuliram Ronghang sitame tang-etlo pu angthek pidetlo. Lasi non abang ke lam paong-e pin pen Alangli methang setame FIR pilo Rongphar asangho aphan. Alangli laso akam tangte pu kejongdun aphuthaksi FIR pisi ni 15 an jail hem kangsam pachethaplo, lapen amonit setame bail abang longponloklo, kekoi chotlang. Guilty longlelang, accused pu, kekoi pon chotlang. Je nephan nangtherang kehapdun, lapu le he, tangka nangkehangdun pu. Setame laso alam abang klardak kalilang, jok setame judgment abang pi-un-elang. Athe lake kekoi chot alam lang mati di. Lasi mo judgment alongsi labang klangpo. Setame laso along abang klangdaklo je ahem tangte pinlang, non ladak nanglitum channel through pen nanglitum news paklangpo, haladak along Biswanath kedo a-Karbi atum an setame neli choningri ke lalo, nanglitum ke haladak kedo atum ke theklong prong. Nelitum ladak document dak Karbi Anglong along pini ladak Diphu Press Club along nelitum kaningje dak a-document kedo abang ke nanglitum Biswanath alongri along abang ke ahem tangthailo. G plus 2, ground floor ta tangthailo, lapen ingdeng hini athak setame chebat thailo, tangthailo, lakh 150. Alakh loksi 150 atangka abang ke, akehai Longkiri Terang contractor pu, ladak document ateng pen amonit amen pensi tangka abang ke en-etlo. Completion pilo, tangka en-etlo pu aphan. Lasi ahem abang ke non setame amethang ta chipu pondaklo. Neli ahem abang ke patang ponpelang pusi chipulo. A-construction abang ke non ta klembomlang pu. Lasi lake kopi a-contract lo lake. Akejoi le alangphan ketoi kali. Setame amethang kechokche chibikok, ahem kapatangte chibikoksi bang aphansi kachother kehap pu akoi kipi. Si chetherak thek nangpo, alang katherak amek dok pulo tangte. Bang aphan puji pute amethang kam choklim aphi, ahem tangthe ingjang ahin. Laso aphisi pu nangpo. Lapen nelitum an setame ready lo. Lason akam tangthe pen tangka kehang un thap pu tangte lake extortionist pu anchot kalisi pini terrorist pu anbak setame lake chedon unpo. Setame non abang ke alangli methang kacheklem nangji asai abang ke pudam-etlo pu tangte, pini 40% bak si akam keklem chotlo, atangka abang endet. Lasi lason abang ke chokche. Si non ilitum hala alangli methang setame kaningje pon do CEM a-dream project pusi pu. CEM amangmun a-project mate alangli aning kangsam pen hadak Biswanath along laso boys hostel kebi dam mesen aphansi bi pu. Dak non abang ke dart meme long ke. Kopi athema pulo tangte CEM a-dream project pusetsi hala CEM abang setame a-dream project abang ke amethang si chepavedetlo. Kosonlo lake pulo tangte, hala a-dreams abang ke amethang si pa-fulfilling tungtedetlo. Hala patangtedetlo ke. Patangte ako pen CEM amat ta tanglo pu pudun thudetlo ke. Lake amethang a-dream si chepaheno daklo. Lasi alangli ahok ahak a-dream project vek pulo tangte papatangdet nangpo. Longkiri Terang akehai aphan setame akam patangte tik ke bill nangpithekthe pusi pu nangpo. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council adang thethe bibi along abang ke la Biswanath Chariali alam la-anchot kali. Kaprek kaprek setame lason dopiklang. Akam tangte pen apoisa endet tangho, akam patangte lason dopiklang. Laso apotsi non 2024 11 December malom executive resolution pu. Lo nelitum isi resolution pu isi theklong. Je RTI a-documents abang ke pipedet nangji pusi pu. Hala official kam a-duty atum aphan kapasiksak dunchot pusi haladak along ketok lasonsi theklong. Lasi a-department tin along setame RTI cell ke dothailo apot lake CEM atum setame lake chepachok thunei lake rectify nangpo je RTI a-cell kaprek do lapen hala kam acheklem office along sai kacheklem officer atum le lake cheklemvetpo lake. Hala RTI aphan det si asakuri kelong lum ta dothukoklo. Ante halatum ke kopilo klempo ke ante. CEM atum abang labang ke klardaklo, la non ason keklemkle akam dopik, tangka endet titi. Lasi halason akam kachepabini aphansi, halaso isi resolution setame kacheparai ponchot ma pusi, nelitum abang ke doubt detlo non abang ke. Angthek setame klang hamlo mati. Lasi non prapjin pen nelitum kipuji, mate neli ahin pen kipuji abangke, lake tangte akam pusitame non ephrang ke abangke lake chokche-etlo, laso kechokche apot ke action abangke en serak nangpo, CM ta dream project vek pulo tangte. Action abang en nangpo, mo aphi anut kaprek ta klem ahe detji aphan. Lasi neli lamthe abangke lapu-ansi ningje ponchotpo. Accha, ante nanglitum aphan RAC ta press meet along lakh pho tangka kehangdun lapen November chiklo angbong nangpipe pulote pini akengkam sa chijor nangkokpo pusi ketherdunpo, laso alam ko-an ahoklo? Laso alam ke mata lakh krepho, lakh krepho pusi pu. Lakh pho kali, lakh krepho. Lakh krepho, yes, yes. Si, alangli ta pulo mo heta. Hala ke non ke tomon along kangjar alam lo mati. Si tomon along kangjar alam aphuthak ke non ke lake lam chipu chijong bare seta lake jojelo lake. Si tomon along kangjar alam aphuthak abangke nelitum ke ningje ingtungtelo, non ketheklor kopilo. Halaso aphuthak abangsi. Hem jasemet tangte ta, hem tangtedet lahelo. Oh, hala kehang kehang he, halaso alam ke lake mo aphi le chingki ta chingki melang, hala ke apor dolang. Hala ke lamthe e lake. Komane avi pudetlo, komane sungdetlo pu alam klangtelang. Te non abangke ahem abang tangtedetlo. Ketangte an dak lang hem aban alongsi pardondunlo. Hala abang lam ithelo. Laso aphuthaksi Karbi Anglong arat abang non jasemet abangke ingsai nangpo. Lahelo itum pen puji ke. Non hai Dhaneswar Rongphar RTI kejok pen documents longlo. Sitame alangliphan hem sam thapthe ko mate jail bengbe ko ke labangso alam klangkle. Pusi penang an arat atum alangliphan koi pilo he. Lasi alangli compromise aphan mate tangka aphan kachingki ke kachingvai kachetonte ajoine pen alangliphan jail thap thot le, hem kangsam beng thot aphisi labangso alam keklang. Jongsi alangliphan jongsi alangli documents kelong ateng pen kachingki jongsi chokdet mate compromise alang vangjui pulote labangso alam kike klangkledetji apotlo pu, labangso aphuthak nangji nang kopilo pu. Oh. Alangliphan hem kangsam beng thot aphisi labangso alam keklang rong. Alangliphan thapthe ko ke klangkle. Kopi apot, Longlo, longlo, neli a-question longlo. Oh. Labangke ahokpet abangke a-question akenangsot kolo abang ma pu linlo pulo tangte lake, lahai ke lake aphi kacharju nangji alam lo. Mo heta neli pulo mati. Ahem tang ma tangte ma pu alam abang pi pulo matha paphrang peda ilitum. Dei, halaso alam abangsi matha paphrang nangji pulo sita non rat atum charjudetlo apot to neli thakpo. Laso aphuthak along ko-an ma complaint kipi. Dak Government of Assam along angdeng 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 along Joint Secretary, Principal Secretary angdeng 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 along complaint kipi. Lake non alam klangte aphrang pen lo. A-complaint, oh, pidet ta choklo. Pidet pon netum labangke. Oh, iya, complaint kipitang halahai hui alo achet netum lake paklangdetpo. Komantusi pi mana ta paklangdetpo. Lake rat along paklang athek suse lo mati. Rat along paklanglo pulo tangte lake itum alamsi chethan chodi. Sita non ke authority pulo tangte, oh, kangsaiji ajakong kedo atum alongsi alo pidamlo. Pi pulo saisidet ke. Lahelo. Sorkar atum, oh, ACT atum papilo. Sorkar. August, oh. Paipai achiklo 21, 2024 lo ta yo. 21st August, laso lahai hui alo ta chat ni mo pijet po labangke. Seta amut pi abangke chihek pen abang lahelo. Non laso alam keklangkle aphrang pen seta pi-etlo lake. Oh, non aphisi pipo alam kali lake. Lasi laso aphuthak ke court along ta paklang-etlo. Lasi bail ta pidetlo. Court along paklanglo, laso aphuthak ke sorkar along ta angdeng angdeng along arpu anghoi ajakong kedo atum along ke complaint pi-etlo pu abangke. Lasi to seta rat atum abang lahai hui alam abangke motuk non. Motuk non mo akul lapu-an akarduk along damthu nang. Seta kechengsi alam abang ahem tangte ta aphuthak itum pi pulo mathathedet ke. Komatlo kechokche cheng ke? Council lo, CEM lo chokche ke. Ahem aban along pardon lok aphuthak abang itum chethan paphrangsi nang laso alam abang. La ko-an kechoklo la. Ma langphrong nang ma lason, lason le ta, lason ta pacheman nang ma. Hala abangsi itum charju aphrang ning. Ason kaprek alam abang itum mo charju thu nang, labang apor do-ik lake. Oh, lahelo. Akehai Dhaneswar Rongphar, nelitum APHLC songjappo. Alangli ke chepadukpiklo. Authority HAD along pen chenglok ladak council along setame alangli ke complain pipiklo. Hala action ke ani atum longlo. Hala itum rat chethan sai ke lake chethan chotji mati. Thangta klem un-e mati. Doneswar Rongphar akehai setame rat alongsi dolo. Lasi neli kipu pu abang hala chethan sai atum la chethan sai se chot pen hala RTI abang jok ta joklong mati. Nanglitum setame jokdet ra nepchek nangpo. Kevangji arni setame. Lapen Doneswar Rongphar akehai inutvet kachepaduk pen abang ke ingnang un-edetlo. Ba nep un-edetlo kanghu aphan. Lasi neli kipu pu abang anuttin setame ilitum a-tax kipi atangka, ilitum bajar along, hithi along kachonam ahormu ason do-an along pen tax nangthan un thaisi ilitum ahormu namlongji mati. Halaso tax apot central atum, hadak central a-fund pu do, halaso central pen itum apharman nangkethakpi atangka lo lagi. Ilitum kipi a-tax ingti abor along setame aduli ne ko-an ne ke nang-en unlo a-tax abang ke. Lasi halaso atangka si ilitum aphan nangchipithulo, itum tax kipi saidelo, indirect tax abang ke. Lasi halaso tax atangka nangpi a-scheme abang itum dak klem pameme pulo tangte lake komatlo kelang un lang ke. Lasi itum rat atum abang la cherok un tok ongpo. Akehai Doneswar Rongphar abang ke chepadukpiklo, HAD along setame alangli complain pilo, ladak pen chenglok, ladak council along setame complain pi thailo. Setame action abang ke avedetlo. Ahokpet alam abang ke action ke ani atum amatsi, haladak CEM akehai setame completion pidetlo ke. Action abang ke enno daklo. Lasi rat atum chethan pu setame, non abang ke ilitum kadokave setame, ilitum kipi a-tax pen itum aphan fund nangpi hala abang ke kachelangdun akenangsot lake anuttin setame arpu dolo. Nanglitum kachini ateng pulote, labangso hem kekim aphan la 1 crore 50 lakhs atangka setame polai jam lo. Chodetlo. Completion kipi ke pi aphan lo lake. Completion kipi ke atangka draw ri tha pu aphan ma. Kalilo ke dei. Atangka draw detnoi pu aphan lo. Atangka lo aphan lo mati. Lasi alam ke jutkoklo. Lapen a-documents, a-completion certificate kipi. Date nangchetok ahe. Lasi itum ahin pen choningri abang lalo, Karbi Anglong Autonomous Council hala state government an kechijokdetpo. His, dak Karbi Anglong Autonomous Council along arpu kedo atum engineers atum non pinanta. Alanglitum completion kipi a-date chetok hai ning. Komantu arni lo kipi ke. A-date ta avelo, thang ta avelo lapu toklok. Lake kai atang-etlo pu aphan lo lake. Ha kim ke aphrang ta tang-etlo pu aphan lo ma lake ho. A-date ketok nangji mati. Ta la ta a-date nangtok haihedetlo. Seta laso alo kelong ke lake, netum kelong ateng pulo tangte lake 9th August 2024. 9th August 2024 arni si a-document si kelonglo apot, a-completion kipi abang laso aphrang lo lake. Labang klardaklo. Tame a-date abang chetok haihedetlo. Ketok hai ke lake kanghu atum lo he. Labang klardaklo. Laso completion certificate kipi ke komat pen lo, Karbi Anglong Autonomous Council? Kalang lo, council pen lo, dak ke lake engineers atum dolo, engineers dak dolo. Amen abang ke kosonson amen chininedetlo, ta dolo dak engineers atum dolo. Ta lahai abang ke lake, kechokche abang ke lake hathak pen lo. CEM lo pen nangchokchelo, CEM pensi jongpo, pinoi pulo tangte dak abang pidetpo. Si mamatong dak amen ke avedet jo. Ante engineers atum dak dolo, amen mo lake. Signature short. Chinipo lake. Oh. Mo lang de chinipo. Seta lahelo. Kechokche abang ke lake athak pen lo. Arong le thordak ta the thordakpo lake klardak alam lo mati.